kikang adong arat pini parok yang pong Bangalore supply kedam. Manja penrong thilu adak NH36 atau waralong bolero apan sangti agari patong lunpit. Inglongkiri Abirta pen niri samirup talintiran pi non arju itha Abirta angton pen. Karbi anglong ki langdam lo puluti ser anglong binong aling le som sitami long lapen cepaduk alita cilong binong lason si pini prini pai ingkoi ratrok si arni ingkoi ratrok nong duar bagori constituency ang kang pike kang adong aradatum parok jang phong katiki pen ali kilong lapen pini an ki labang so parok jang phong bang adet sitami pon long lo lapen karbi anglong aradatum kam kachong dat dam adim si alang litum ke parok jang phong supply long ro puta ladak aradatum pen ning jepon rinti adim laki Bangalore lapen lapu kikang adong arat atum kaning Jepon ki Bangalore ki pining si supply chain long puta ning Jepon lapen ki labangso aguri along nilitum suri kretrok si ansi thaponji puta hadak arat atum pen than pachini pon pen ki nilitum nonamat ki ethepen anam laan puta than thek thilang athema nilitum pini si akehi lomate India ang kang pi along Bangalore an ki pini si first time lang puta thanpon lapen ki karbi anglong ang kang pi Bangalore parok jang phong supply chain ki nilitum kikang adong arada tumpen si kicheng silo puta than pachini pon lapen nilitum adung hedjong festurita dulo sitami do tado nak puta ning Jepon athema chojor cholang long li puta than pachini pon lasi nilitum ke bang adet si chojor cholang dam koklu puta hadak arada tumpen ning Jepon lapen nang litum jong si komat ni lapuson ongdung aparok jang phong nang ji pulote nili along nang humri iktami lake remsong rong hang alang li mobile number 8638208038 lapen bidasing tiso a number 9395088568 lasi nang komat ni hilowing lapuson supply jido pulote nang litum labang so a number along nang humri iktami rongjang phongpen Robinson Timung Inglongkiri Abirta phong ke thap ke nilitum tumi penelitum tumi dik penelitum collection point cheng lo lapen ke tumi pele dak thap lo bote hinu dak ye posipini ani siga se nilitum thap lo so porong phong belek adim pen non rong teke ako purong pararong thiok lang so ako thedong lahai lompen rong sangti lahai lompen nilitum pangrum lo lapen timi thap lo non ke tangpo pulo jo la so bangso ke pon ji ke nilitum Bangalore si pon ji di tante la bangso gari long ko ana pro phong jang iglo Kesuri Petroxy ke janji jangi di tante nali tum la da area chot mata kapre area la puson nali tum kali sondam bom ma nili tum collection ke dak maximum ke nili tum dak me thang din setame ke tor dia hin ke thiok lang so ako thedong rong sangti ke la nili tum ke kang dong area si puri la hai setame purong pararong bethe pen tan nili tum nang salek iglo tante nali tum la ithilong pen ko an baglong dun iglo la ale bang ke nili tum no ma ke nili tum calculate le dala pon nili tum bhara dolang la ben la hai non ka do ka we road tax ka do ke nili tum la hai gpr lo le pote ni tum the along la along lo pu ke nili tum kla dak tan thanon bang sob tha bang ke thom tin mane gari ke the ke jotot mane damun he la pen ke lu thayun ne la pen tum helubi ma sig bang bose lang tum ke dak ke kangadong dai thori ria long dadak du puram selang tum dang se bang cholo si arong ka prek pe mang ke ni tum gari so pen si roi chipi duk si van lo la pen so gari long pa pe no si ka bor ilo Manja penrong thilu adak NH36 atau waralong garib kapatong dun ahir intang rak pen kitong dun bolero pick up pen dambo mahot anung pen ihum sang ti karthang atrak pachat pick ajok bolero pick up anung patong dun phitlo bolero along robar ke pon lapen munit atum sita mido bonta ko pai ke mi pick ajok munit areng ahu so chot anvet lang pusi chini dun lapen sang ti karthang agari ke vek atum bang hinita hor kang ripen si ke vek pusi chini dun lapen
lapen adung het manja pulis atum adi malong pali dunsi truck kewek atum aphan nip ingnang ponlo lasi madu sita towar along kedam atum lapen gari kewek kangri kangkrang pen vek iknang ni manja pen junison rong pi Inglongkiri Abirta. Tangte pini berta ke pansi kangton pon iklo domithak me kurang thu.